Besoyikwa lo mntu. Ude kwafaka ikrokriti engcwabeni lakhe. Kwenzela into yokubana angaphindi abe netshansi yokuvuka. Kodwa sehla isithunywa sezulu, waqhikibha imibane. Xa befika ooMariya baseMagadala phaya, kukho umntu ohleli phaa. Athi akakho apha lo lumfunayo, uvukile njengokuba ebetshilo. Sisuye sadalwa pha namhlanje. Naku noYesu sihamba naye ngoje basihamba. Izani, izani kuye nina nibonelekayo nisindayo imithwalo. Uvukile. Ukuba ke vayisi beninelungelo bendizawuthi bonani ummangaliso bantu balelali ekuseni nje utshintsha udrayiva xa kutshabalala icebo labantu belizwe kubonakala amandla kaThixo. Xa beselicinga ilizwe ligqibile, xa beselikholelwa okokuba akukho ukuvuka kwabafileyo, kuba kule lali azange yabonakala athi umntu ebhubhile avuke ekufeni, kodwa kwabonakala amandla kaThixo, kwathixo inqwelo, bathi sebesithi bagqibile ngenxa yokokuba it is not done, engekatsho wethu uThixo ugqityiwe. Yiloo nto bantu balelali sizokuthi nakuni bonani ummangaliso xa kuthike le meko kule lali, nakuni nankuYesu uza kutshintsha lezi meko. Bobawo usawume egeyithini indlela apha iqinekile phaa kulaa ndawo. Saphuma apha emveni kwale ndlu, sijonge xa siphuma emveni kwalaa ndlu, sijonge ubumdakasha apha, sijonge. Manje thwale manje. Bawo, siyangena.